Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi Karbi Anglong arat do-an atum aphanta neli ahin pen ning kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini nanglitum labangso video along thekpon longji lake ilitum Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong mate manpeng kedo akehaipi actress Malin Tissopi. Alangliphan komat natsi nanglitum ning kachingsam-iknailo, comment box along tok-ikra nangpachini-iktha. Alangli Malin Tissopi penang asengkan angbong pen kacheparjan pon do-an alun kanarjan aputhak le ilitum angton pen alam chethan nam-ik sinang. To tangte a video le pangcheng pon lonang. Alangli Malin Tissopi penang asengkan angbong pen kacheparjan pon do-an alun kanarjan amen ke lalo Sengve Alangbi, Sek-ik Amu, Itum Arunjang, Ara, Mahun Kilir Pasanchong, Nehai Kebai, Pi Akopai, Doji Doji. Alangli penang asengkan angbong pen kacheparjan pon do-an alun kanarjan amen ke lahai-ik henlo. Lasi nanglitum ateng te penang asengkan angbong pen alangli kacheparjan pon do-an alun kanarjan angbong pen kolobangso alun kanarjan alongsi alangli kacheparjan pon kelang me-iknailo, nanglitum comment box along tok-ikra nangpachini-iktha. Lasi nanglitum jongsi kaiketa Karbi Anglong pen nongnam kachethang klong klong actor actress ahiu video lang-ikverji pulote nanglitum Pansing Official YouTube channel aphan subscribe-iknon lapen bell icon ta click-iknon. Tangte pini a video ke la-ansi kangton-iklo, dome thakme. Kurvangthu.